ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ. ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯈꯝꯕꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯟꯖꯒꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ 30ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯖꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯃꯥꯅꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤ ꯁꯅꯥꯆꯥꯎꯕ ꯀꯧꯏ. ꯏꯃꯥꯒꯤꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯑꯕꯣꯆꯥ ꯀꯧꯏ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯕꯕꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ. ꯕꯕꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯁꯦ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯣꯛꯑꯒ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ 3-4ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ. ꯕꯕꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯤꯔꯛꯈꯤ. ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯅ ꯇꯨꯡ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯈꯠ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩ. ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯨ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯥꯞꯅꯔꯅꯦ? ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯅꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯖꯥꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯒ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯒꯦꯠ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯔꯝꯕ ꯑꯕꯣꯛ ꯈꯝꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯟ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯃ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯀꯣꯟꯗꯣꯡ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯅꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯤꯔꯛꯈꯤ. ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯦ. ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯁꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯃꯀꯨ ꯈꯣꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯪꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯔꯛ ꯁꯥꯗꯧꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯂꯥꯂꯨꯝꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯣꯏꯖꯍꯧꯔꯣ. ꯀꯣꯟꯗꯣꯡ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯋꯥꯡꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ. ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯡ ꯆꯩꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ. ꯕꯕꯥ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯕꯕꯥꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ. ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ. ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯍꯣꯡꯇꯣꯛꯎꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯣ ꯕꯕꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯀ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯏꯃꯥꯒꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ. ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯩ. ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯥꯖꯤꯇꯦꯟꯒꯤ ꯄꯥꯟ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯣ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯒꯦꯠ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ
Masakti udi angang amana asapot piyu haidana muk nirei. Maduda aina asapoto yum masida pusalaga angang pizabada. Afaba oiraroi haidana thongana masit sialaga. Aina loina thado mapani. Ayang nungalaga yengu thongana angang asapot singadu. Loina targa lerambana koisu thengnani. Yumthangnabagi hanubisna marolama maya kathoga makoigi sumang matola sida. Mathak ongkhalaga angakpa phibam amada hek leirami. Tanmutan sale mapamasda leigadaba. Leira khongto asira khangde hairami. Babagi wado tabade imaso angakpa haibada oirami. Matamaduda akhoi abokte dum khangabazani. Abongna tamna sumna khumei. Khambina tawrisi lai sanaribani. Thainadagi hongna magi mohong matawsida. Mawa masa amata khangba ngamdabadagi inkhonung asida matomda ngairibasini. Ngasai nangi natungga inaribadu mana sanariba laiduni. Aduna nakoy section na leitaba yaroi. Inkon saban maning maya sa section na samban khazalu. Mana bo hek yang krabade imung si awabada sa taduri pani hairaki. Imana mo bubokta wahangama hangami. Ima ine kambi siya koy gakari maritong nagi. Yumtang nana koy galera misibo. Aduga ine kambi siya tayo na dekiso sumay na dum tawra abo hangami. Abong na musum na kumai. Akoy gakari mata maritong nati. Magi nupado sa niroi yon ba kwechas tatpa miyoy ni. Maduna mapamasida yung kola malayraga layrak pa ni. Tayo na magi nupana na koy nakubong na luweza ba sanga si huran. Akoy kanganda na panyam yon tokra ba ni. Sumay na dum tayo na dagi layra ba ni. Makoy na tawjaro ba paam na hugdikti masama pao uda na layri ba ni. Kahit na suna koy sokiga no ima layri. Puna may ima na loy na lang dahil na gani hayrami. Masigi matong nong manumit ama di babana. Tabagi pesa karap hangi haidana. Ima sumasasuan magi yen na mubi malayraga. Supitaka ni haidana sumang dalungom na upagatanami. Hurin babana taba halaga siyam sado na thong na bani haidana. Babana su tabag sa thokringay. Ima na su yen amubi edo nung tinda siyang maru ama nilang sanbirami. Matamado pao yelado masakan kalaw na layrami. Abok ti sasade haidana imana. Inkondagi abok imanamasing karahek pirami numitangi. Imana inkondagi manamasing karahe uraga sumangdi insang malingay. Ujikilay sanabi hanubiyas na lungom na upagatami ba. Yen amubido da muna yenga ka leramba matawama. Imana ontorak pa da misan arubadagi uraki. Adum na yen amubido da sumuna yenga ka leramba da. Imaso hinarakta badagi insang napido tunaman baloy salaga. Imung da prap sangami. Ngayak imana imung da sang uraga mapanda muktorak pa matamdasu. Ujikilay sanariba hanubi nupiya sidi. Sumangda layriba yen amubi ito da dum yenga ka layrami. Kona di imana magi sibuk kay dawri pasano haidana. Ahalado da imana kausalami. Ine nga sidik karin sangsarage kaurami. Imana dum na kaurubadagi hanubi dum matin kutkut yoto na. Wamata kumamda na mamay satlang na laytok to na sangki. Matawado da imaso ingagngag na muna yeng to na layhawi. Numito di babaso tabag karangalap na yung dahala ami. Babana halakpaw di yelado karisut tahog di. Babaso tabag halakpadagi ngahak pataraga. Yelado semba haurage haida ni ising asaba karatanggal amaga. Sumangda torok pa matamda di angak pa ni. Sana ba layri iba yen amubido siraga layramba babana uraki. Maduda babaso karabo di angak pa po ami. Tawada bo kahina wakanda kanzaluba tawdana. Asiba yen amubido semba saba loyraga. Imagi supitaka ni haida na hana putuwaga. Mahikara lahoraga yendo muksam na thongami. Yelado saba matamdaso tumurok matiksana hapado paw. Mahaw ma iyaw di hay. Isam-sam maga. Adum na yendo gi mahaw do weramadagi babana sana. Imada wari sarami. Ay na yela si kalagpada di masakan kalaw na kalakibani. Ado anaba yen weramle. Masay na isang tanggaling ay sira kalerami. Mahaw si iwat wale hayda na babana imada. Sumsak sana wari sarami. Babagi wapamado da imasok pungak-ngaki. Karino ni yendo bo ngasay di masapanakan kibaday. Kamay na siramino ngasay yung tang nabagi inekambi na su. Matintaba makay yen na sida muna yenga kalayrami. Ko nasaru ragay di tanbutan sa lehayda ni imana. Babada mukwari tamami. Adum na babagay imaga sana bawari do abok na tabadagi. Ako'y abok sa yam na sauraki. Yela do siramagati kay daw bagi saruy no. Nako'y sa sabada karamba mayawri. Kambi na mitakraba hay basi aray ba di oiraroy hayda na. Abok na yam na saung na ngangami. Abok na ikhay baga yendo saru badagi ahinda.
Babaga imaga se gagak thagek tuna. Lengkhalakpadagi ahing aduda abokna koisen sialammi. Tawdabo khoi babadi ngahak leirka dum masa matumda phaki. Aduba imade ahing aduda swar pungkale puk matakta nungjaw mana. Nalaga thambadongna tawre haidana o khongna kapami. Jaina khola du khangbang amagtabadagi. Ahing aduda abokna babada maiba mata kauluchu madu natragadi. Nakhoi siba tare hairammi. Babana mosumna khumi. Ima hujik ahing asitabo karamba maiba no kauludoi sibo. Maiba kaurugadaba lam asisu anakpa mata nate. Hujikpo ibo kaidau haibano hairakhi. Upai lemalaktabadagi abokna hujik lai sanariba hanubi adugi. Mayum maikai tamna olaga sumna laurammi. Khambi nang tabra. Karigumbai gi imong nupista phatanungda hek thoklabadi. Nang afaba oiroi. Aduna khambi nangna tawrido yamna thuna to haidana. Abokna khambi hariba hanubi asigi maikai tamna. Yamna kana olaga kana lauksalami. Babana so abokta kaino ima ahing asida dumaina tawraga. Phagadaba su leite. Phare sei thenga su thengna maibadu kaururagi. Ahing nongyaiga oibasida itomda chatpadu nungaite tawbani. Waida mi leitaba haise ima isalurage haidana. Babana maibadu kauba sakke tawrakpada. Abongna babase khamammi. Ngai khoibunga ngahekta ngai kisi. Loide loisalu chanabagi. Adu ngahekti ngai kho hairammi. Adumna abongna hujike hanubi adugi maikai tamna olaga kana lauksalubadagi. Imagi masada yamna kana leng thinba tawramba kayadu tamna pharakhi. Matawduda babasu pungangakhi. Abongna su babada aina haidra ngahek ngai kho haidana. Udite imause karisu tawraroi hairammi. Masigi matung hujike hanubi asina abokta tamna singnaba haurakhi. Abokse tumamdai khuding lai sanaribi hanubi asina sor sanaba haurakhi. Aduna abokse hek tumthabaga sor honbada gagak palammi. Imaga babaga nasu abokta tumamdai khuding. Gagak tawrido karigino hangubada abokna karisu tawde hekta khumai. Akhoigi abokso angakpani adu khangna masada awaba piribadu. Nongmata baba imada takthuamde. Hanubi aduna sanariba lai asisu. Yamna phataba angangi thawaina sanaba lai ni. Maduna anambana yum masida mana sanariba lai adu thajalakpa khuding. Angang masagi makhon mawa amadi angang masana kapakpa. Kiraba mong mataw kaya si yum masida thajalakpa haurammi. Numito so abokse masangamde haidana imana. Sanga na thongtoga pizage haidana. Sakumde imase saka na thongli. Abokaiga na pamungda leirammi. Matamadude imana sak thongli ngai. Maning thong kusum haidokpamda. Angang masagi khongji makholama imana tarammi. Madude imasu pungak ngakhi. Ay weraboy nangdana imana maning thongda hangtuga yengupa matamda. Hek yengmada phiba muti kairba angang masama. Maning thong mapada sapyung na lepaga leiramba imana thengnakhi. Madu urubada imasu masada pakatkhibadagi. Khudaktuda amuktang kanna lauramaga mafamadaida. Akhoigi imasa gyan mangduna lektharammi. Abokso imana sakumdagi kanna laurakhiba makhondo tarakpadagi. Engonde ibungo namase kari tawrabajano. Amukta yenguge haidana abokna sakumda changakpa matamda. Imana ukhiba yengbada phibam kairba angang macha adu. Imagi manakta dum lepaga munne yengaga leirammi. Abokso madu urubada. Oima kari matongna sibo haidana. Sakum maduda uraw tharaubadagi. Yengmada kiba masak koiraba angang macha adu. Masado salangna leithokduna. Akhoigi yunggi maning amamba marakta tamna sangkhi. Babasu matang chana yumda yoksalaami. Aduba numitudi ngalibanina babana maiba makauba salami. Babana maiba kauba satkibado pak yumda halakhide hai. Maduda abokso yum masida kiba mataw kyase sumtatana mayok narakpadagi. Mathamoy chokman khiduna babasu halakta. Sakpo maduda mamitagi mapi sadum senthaduna. Hujiki hanubi ase siro haidana swonduna kapami. Asomda na khoi babade halakte hairibadu. Maibaduna khoigi yumda sasi haiba yade hai. Maramdi yung thangnabada lai sanabi hanubi edu leibadagi. Maibadu su masade tanbagi mong mataw mo ulakhi. Babana su maibadu da sasi yadabadagi thina seramduna. Atopa maiba mada haijaduna yung masida langminarami. Kona thangdadi maibaduna imasa gyan taraknaba. Laitin khoiram thoami. Matamadupa hujiki khambi hariba lai sanabi hanubi asina. Kayagi matik tawba ngambake haibada. Maibadu leina yengbada kiraba angang masa. Ani ahum se akwai yungge sumang mayaida. Sat-satuna lehelami hai. Maibadu na su tawpham thokpa. Laigi oiba mathong mangam ning thijana pangthorakpadagi.
Hanubi aduna thajalakpa sumangda lep-leptuna leiramba lai amangba sing adu tamna loina mangki. Imaso kona tamna gyalami. Aboktasu maibaduna sumna hairami. Nungaitina akhoi imungse Hanubi asi leiri phawdi. Nasana muk singse loina warani hairami. Asumna numit nukti khudingi lepa leitana hujiki Hanubi asina yum asida laitin thajanba haurakhi. Aduga amaromdana amuk abokse sumana sum tumamdai khuding sor sanarapadagi nongmagi masa masum sonjalakhi. Babana su kapaga imada sumna hairami. Ima se andakti masa su yamna sonjale. Kuina laikhigadaba mandre. Phatkidraba Hanubi asigi khubam nungde imagi thawaisi leibaga sap manare. Hanubi ase ai sangaga haturage haidana. Babana kaptune imada wari sum sarami. Asumna haina abok si akhoi thadoga salamdai ki masada gyan men tadaba wakan mangba haurammi. Baba ima ai phau masak khangamde. Numidang de imana abok ki manakta sanglingai. Abok na nahebagi makhonche yum thangnaba lai sanabi Hanubi adugi magi mayumdagi oina tarakki hai. Nongnini abok se salamdai gi gyan mangduna leiramlaba matung ikang khangogdana akhoi mayambu thadoktuna satki. Aboki sora sondringai manung asidasu akhoi imungse mi ama muklau ke haidana ahingda babagi mamangda sumanglomdagi wangthang wangwa musukmuba mioi ama gonggong chensalakduna babada khauri charam melakhi. Imase su Hanubi aduna mikap thoktana ba haidana sumduna tumhallammi. Babana aroiba mikup tangadaba khajikta ngairba matam aduda babagi mang aduda sora su sondribanina leikidraba akhoi aboki thawai se laktuna Babada tumba hawgalo haidana hawdokpiri haidana Baba se yamna wana mikap thorami. Aboki sora sonba hekloi khibagadi yumasida imaga ikada lehurami. Babana thabak chatkirami. Numitoina tumlingai imana mapande imungi thabeng kang loisenta salami. Imana mamang sangoida kotagi borada phau khaido ingai ai manba masum pukri mapanda chatkhiba ma imana urami. Madudagi ima sungyak masada pungak ngakhi. Karino ne isanu padi phamungda tumhaubani natraga hawgalaga ai thiba sali bazara asumne imaso hathu parapra pukri mapal adumda salami. Imana pukri mapan hek yorpaga de chutumba hawgalaktuna mangondari mathaktagi ima haidana kauri hai. Madudagi imaso masada angakpa magaloinana mangda mukyeng tungda mukyeng tapong khangdabadagi yumlomda mukhala ami. Pukri mapalomda satkibaiga manaba angang adusu Achongba warak wapan makongda tamna sangkiba imana uhawi. Konadi imasu khangakhi. Pukri mapana sangkiba angang adu ai nate haibasi. Matam khradi sumaina wana khanglapa matung. Babana maitei maibana ngamaroi haidana. Singi maiba amaga wari muna sanaraba matung. Hanubi aduna tawrukpa khuding masada hanjanjanaba. Maibaduda laigi thabak thorom kayama pangthoalami. Thangja khudingi cho yetumsi leiraga. Babana maibadugi manakta salaga lai khuram thoami. Adumna sum tawrukpadagi lai sanabi Hanubi adusu. Mana tawrukpa khuding masada tingbalakpadagi. Kirakpadagi akhoida mana laitin thajalapa kayadu khanglep-lepki. Phanak kuirapo Hanubidu hingami. Adubu lai makti natabanina magi sumatam lakpadagi. Seba sibi tawbinaba leitadana yamna wana thida olaga. Siba haidana Hanubidu naraga siki hai. Hanubiduna sikraba matungdu phau. Magi khonung aduda hing khuding angang masama ki khonjenda nungtigi kapakpa makhol ama tari hai. Madu atai karigi sunate mana sanaramba bhut pret ke aduna kapakpani. Haujikti Hanubi aduna leramba inkhol adu aina gyan tarakpada imung ama leirammi. Aina baba imada hangupa matamdasu inkhol aduda mi kanasu leiba ngamnadabadagi maiba oiba nupa amana leiraka leikhibani hai. Aina gyan tarakpada leiramliba imung asina maiba adugi masa masu ngakta oirammi. Haujikti akhoi su yamna nungaina leijare. Mafam asida haujikki oinadi kaya khudung thibadi thokkidre. Naget migi mi ngakta ngaire. Wa amata yange haidana thibada wa yanpham phau leitre. Masini mayam ngasigi rian hore story. Mathenge warida mayam punamuk thengnarasi. Asigidi mayamdagi kainanaba bidai laujari.